Mau ke rumah sakit. Nggak boleh. Bobby, Papi bilang juga jangan pura-pura sakit. Dihukum push up juga ya? Udah gak kuat, Pi. Mau ke dokter. Nggak boleh. Mau ke dokter. Ah, ah, Hah? Bob, Bob. Tadi pura-pura sakit. Sini. Saya tunggu ya dokter. Besok saya masih sakit kok. Beb, gua ke dokter ya. Enggak. Ini udah sakit, Beb. Udah segala kerasa. Pokoknya kamu nggak boleh ke dokter. Ya terus gimana? Atuh nggak bakal Enggak, sembuh enggak, kalau enggak, nggak ke dokter. enggak. Ih, ini si Bebek, ih. Akang, tunggu. Ini teh begini mau kemana Akang teh? Ke rumah Pak RT, tahlilan. 40 harian orang tuanya. Tumben Akang, biasanya paling males datang-datang acara tahlilan. Eh, namanya juga setahun sekali. Papi, papi, emang meninggalnya kapan sih? Kok kita nggak tahu? Meninggalnya di kampung. Tahlilannya di sini. Oh, bener nih Akang mau datang tahlilan? Ya iya, masa pakaian gini mau bulu tangkis. Beb, kalau gitu aku ke dokternya sama papi aja ya. Dianterin sama papi ya. Boleh ya? Yuk, Pi, yuk. Anter ya. Bobby, Bobby, Bobby. Kamu jangan pura-pura sakit terus. Nanti kalau sakit betulan, kita semua yang repot. Ya, udah. Kamu nggak usah ke dokter. Biar papi aja yang ke dokter. Tuh kan, Akang ke dokter. Tahlilan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pi, Pi, Pi. Apaan sih? Ah, Maaf, maaf. Kirain nggak ada orang. oh, makanya lihat-lihat dulu dong. Bang, titip ya di sini. Nanti saya ambil lagi. Nggak lama kok. Paling lama 1 jam. Permisi. Pak, Padaan, Pak, nitip barang sembarangan. Emangnya penitipan barang di mall apa? Titip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pak RT. Ada apa, Pak? Ini Bang Marlon mau nganterin surat undangan. Rapatnya besok malam. Awas, jangan sampai nggak datang kayak kemarin tuh. Iya. Saya capek keliling-keliling nggak datang. Oh iya, Pak, iya, Pak. Ya udah kalau gitu saya buru-buru mau ke Padaan. Nah, kebetulan. Nih. Apa? Nih. Kasih ke Pak Daan. Apaan nih? Titipannya Pak Daan. Taruh aja di rumahnya. Iya, kalau gitu saya permisi dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum, sepada. Waalaikumsalam. Pak RT, ada apa? Ini mau nganterin surat undangan buat besok malam. Buat Padaan. Loh, Kang Daan kan ke rumahnya Pak RT. Ngapain? Katanya tahlilan 40 hari orang tuanya Pak RT. Astagfirullahaladzim. Bapak saya itu masih ada. Malahan sekarang lagi nonton TV. Sinetronnya BBM. Apa? Bisik-bisik menantu, bisik-bisik menantu, bisik-bisik menantu. Oh iya. Oh barangkali RT yang lain kali ya? Iya kali. Oh. Ya udah, ini ada titipan dari Padaan. Oh, Kang Daan teh kasih oleh-oleh buat saya. Uluh, gelis-gelis, on. Kamu tuh cantik-cantik atau bloon. Bukan begitu. Padaan nitipkin ke Babeh Marlon. Dari Pak Marlon ke saya. Nah, saya sampein daripada hilang itu. Oh, iya. Ya udah ya. Pak RT-nya sibuk. Masih banyak urusan. Maklum, RT sibuk. Wassalam. Waalaikumsalam. Pagi, Be. Pagi. Tumben, Be. Wangi. Pagi-pagi. Mentang-mentang kagak ada nyak. Biasanya bau burung. Emang kamu bau oli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Loh, Pak Marlon? Katanya Pak Marlon sakit. Kok bisa jalan? Aduh. Ki, bikinkan minuman di dalam buat dokter Sonya. Ayo mana bisa bikin minuman, Be? Ah, tenang aja. Ntar kalau nyak dateng, biar nyak aja yang bikinin buat dokter Sonya minuman. Udah Pak, nggak usah Pak, nggak usah. Saya kesini memang mau memeriksa Pak Marlon. Oh, nggak apa-apa kok dokter. Cuma minuman aja, ya. Ricky, beli minuman aja di luar, ya. Beli di mana, Be? Yang jauhan kek, ke Bogor atau kemana lagi? Ah, kalau ke Bogor segini kurang, Be. Makasih ya, Be. Udah, dokter. Udah, cepetan, cepetan. Aduh, sakit. Au. Ya udah Pak, saya periksa aja kakinya di dalam ya. Iya. Mari saya bantu Pak. Pelan-pelan ya dok ya. Aduh, hati-hati dong Pak. Aduh, ini gimana sih dok? Udah, Akang cepet. Push up. Masa hukumannya push up? Kayak pataka di OB aja. Udah cepetan. Berapa kali? 100. Hah? 100? Udah cepet. Ayo. Cepat, cepat. Bisa kurang nggak? Nggak bisa, udah cepetan. Saya mau ke rumah sakit. Nggak boleh. Bobby, Papi bilang juga jangan pura-pura sakit. Dihukum push up juga ya? Udah gak kuat, Pi. Mau ke dokter. Nggak boleh. Mau ke dokter. Hah? Bob, Bob. Tadi pura-pura sakit, sekarang pura-pura pingsan. Bobby pingsan beneran, Papi sakit beneran. Bobby, Bobby, Bobby. Bob, Bobby, kamu pingsan beneran, Bob? Bob, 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 kalau kamu pingsan beneran, ngomong, Bob. Bobby. Dokter, Bentar ya Pak. dokter. Duduk sebelah sini, jauh amat sih mic saya. Sini dok. Aduh, Pak ini kan lagi diperiksa. Udah tahu. Hah? Gimana? Pak Marlon, Hah? Pak Marlon nggak sakit apa-apa kok. Semua keadaannya normal-normal aja. Ah, itu kan bisa-bisanya dokter. Kalau dekat sama dokter Sonya, yang sehat pun bisa sakit, dok. Bu. Kasih ya. Nyak datang. Katanya 3 hari nginep. Bantuin dong. Wah, kalau bantuin beda lagi, Bu, harganya, Bu. Gua Bu, angkat aja. kepek lu. Gua angkat sendiri aja dah. Turunin. Aduh, Be, maaf. Kali ini ayah kagak bisa nolongin. Maaf, Be. Dokter, periksa lagi dong. Periksa dong, dok. Periksa. Periksa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak ngapa-ngapain. Diperiksa sama dokter lagi sakit kan. Tuh. Enggak apaan. Gini caranya abang ya, ditinggal bini, peluk-pelukan sama dokter. Ini dia biarin. Ini dia kan ya. Bu, Pak Marlon nggak sakit apa-apa. Saya sudah memeriksa keadaannya. Semuanya normal. Dengar kan? Dengar dokter bilang apa? Abang kagak sakit. Sini, gue yang ngobatin. Iya, gue yang ngobatin. Dasar biarin. Assalamualaikum. Maaf, Marlon. Alhamdulillah, Bu Dokter ada di sini. Bu Dokter, cepetan ikut saya. Ayo, cepat, cepat. Ada Beresin. apa, Pak? Ah, cepat, cepat ikut. Abang, sini. Kita ceritain secara jantan. Masuk kamar. Assalamualaikum. Berdiri. Parah gimana? Waduh, kok bisa sampai kayak begini sih, Mbak? Penyakitnya ini udah parah. Memang udah berapa lama dia sakitnya? Minta ke dokternya sih dari 3 hari yang lalu. Kenapa nggak langsung dibawa ke dokter? Begini, Bobby harus segera kita bawa ke rumah sakit. Karena dia harus dirawat inap sekarang juga. Ari padaan bagaimana atuh? Anaknya sakit harus dibawa ke dokter. Padaan yang nggak sakit malah ke dokter. Masalahnya kami sedang dilarang ke dokter. Sama siapa? Sama